Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Jangan yang kamu nyekip iklan. Nanggung sini. Hei, awas, bunyi ke mana aku ni? Bandel. Tolong ni, jangan, tolong ni. Ah, sabun habis pulo. Weh, mami ni. Tinggal nyabuni bayi. Ini deh. Hei, hoi, lenak men, oi, aku ni tak lagi ni, boroi kelas ni. Ini ada lagi mau mopot ni, ayo lah kacang men, nganu. Ayo, ayo. Wah, ngan ini. Bangun tegal dia. Patu kan pacak galo. Pak ya gia, sada ada cabe tu. Bangun tegal lau. Kuanam mising api palak ngan. Jadi ini lah motor kan mulut lah. Alah, semangat teh, Mi, yo. Semangat 46, 46 ni dok. Mising lagi gaji sebulan-bulan angat ini. Peluang nak galo. Ya, ya. Ai, lembab galo gawe ni. Ai. Dia masjid lah ngaum ini hari ni, eh. Uyau, Jumat. Sehari ni, sembahyang Jumat pulo pulo tu. Nah, mano se mami tadi je, mi sayur. Mano sebadan nepik kan. Sepan dulu sini. Ha? Gini gua, sepan gi bujang, lah lamo ni dok makai jenerat ini. Woi, cekap galau. Dia. Ni Iban. Iyo, ningan saya ni. Angin dari bawah, memandang kan. Ado rando-rando mudo anak sikuk. Lalu pacak lu. Cekap galau dio, sa. Mamak ni, nah. Dia uji, nah. Biasonyo akap-akap hujan lagi ni, lah. Cacir-cacir hujan baik, mau di laut dari karatu. Kemano semare akap-akap ngilang keluar ni? Sepan pulo. Biasonyo akap ini ni dong, kalau sepan rapi lek tu. Kain lagi ya dak? Anu aja tu. Jangan-jangan. Mano kekanjian benyanyi, benyanyi ke mano? Pedia-pedia dengan ni Bunda Ngaum ni. Lah banyak jemo ngomong no dengan ni bilo dapat penumpang rando atau budak tebal dikit, nedo dengan ambik ongkos o. Ni ane do. Udah kalau percaya dengan jemo, dengan ni. Cino ngan cerito jemo ado nia dengan, awas dengan aku terdengar sekali agi pituk ngan jenerat dengan. Pacak dio bebusi agi dengan kelo. Oh, au, Bun. Pikirkan sedengan busung aku la nak pecah ni. Nuntut duit sebenaran bae. Ilo-ilo. Di bawah, Bunda. Kadang-kadang dapat penumpang lo. Tidak dengan cino kalau mau dapat penumpang ni. Ya ada sonian maju keno mundur keno. Woi, bondong. Ajan nian apa lagi berondong ni. Tumben bucu ini sepi tegal. Kali meradak ini gebai ni. Ini kokoran. Oh, bel-abel, ben di dusun ni nedo nak celek. Oi, Wak. Oi, ngapo dengan megok di sini ni? Ya, Aji anu, katik ini sepi nian jemo ni. Nah, Bel, ini ni Mang Cik, salimi kudai. Ingat, mato spion piso ni. Jak di mano kamu tubuh ni, Wak? Jak di Merpinang, nyemput i Bella ni pai balik sehari ni. Dio ni selamo ini di Thailand. Ya, jauh, Wak, dananan itu. Thailand situ ni. Asuhan aku, Bel, kaban ni dulu. Musuh ingos kaban Mang Cik ni lah dulu. Kuan do, Ban? Ai, tubuh ni mang pacak galo. Nak ke mano, kawan Marley? Ai, nedo, Wak. Melidon bucu ini ne. Dem lah, bak lamo becepe ngan mamang ni. Aku ni royo nak bedadu aku ni. Dem lah, kita balik. Oh ya oleh, wak ni tadi nedo teringat. Sejo pak wak tadi sebenarnya nyemput ini ni pulo nak beli racun pulo. Ha, jadi? Dengan tolong dai wak, belikan wak racun kudai. Ya, mano i o wak, au. Upau ado nedo. Oh ya, ne. Mano sebada duit wak tadi? Ai, di mano pulo sebada jenerat itu? Nah, pokoknyo belikan wak racun no, racun Rinjani. Ai, racun dio nian wak uji tubuh tadi. Oh, racun Rinjani. Bella, balik. Ela, Mang. Ayo, ayo, Bella lah. Hati-hati be, yo. Ai, wak lingkup, ai. Lumayan sisau kan. Ni ban. Wah, ke mano-mano sejemo ni? Dari jam 2 aku duduk sini, katik penumpang ni. JJ, wak lingkup pacak. Beli racun. Cuman, ayolah. Suruh kan. Cak lu. Bukan puaan. Apa belikan jenerat ini? Payah nian puaan sikuk itu bangun tegal. Dia, dia, Marley lah cuma kilo dia je surang ni. Oi, nedo, Cik Deo. Ado nedo Najib di rumah. Ngojek nedo dah sehari ni. Subuk di Selobalung, oi. Pedio ke gawe nyubuk Selobalung Najib? Ai deh, tubuh ni, Cik. Pangkalan ojek maksud aku. Kan Selobalung, subuk situ. Ai, pacak galo tubuh ni, Cik, ai. Ke mano nyo masih kulu kile, kulu kile ke bae ni. Bagi nak ke boroi di jalan sekali tubuh ni. Ai, dengan pacak galo. Lum ke bekupian sehari duo ni, gile gamet sini ni. Ya, mano ngelandu ini kalo boroi di jalan. Kanjian semua ni. Ya, ya, macet situ. Ayo, ayo, ayo. Ai, pacak galo Cik Deo ni. Boroi di jalan, pedio ke gawe, sapo nakuk idananan itu. Sopo segap lo makan telur kering ni. Telur kering terus gulai ni. Tambahan be dandanan ini. Mano pulo Marley balik ada ni. Hidup sini ni, gungau ni, barang ini. Hoi, boleh do kereta, boleh do kereta apa? Boleh do nian. Ya, beliau sini ngempuk-ngempuk lah ini. Awak tukang ojek di. Oh, di kantor ni. Dia pergi pegang baju ni deh. Apa lawan? Nak nemui malaikat Jibril, dem lah. Ya, putara motor ni, panjang nian tali kelambu ni. Mano pulo? Tukang ojek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, anak umak balik dah. Ya Allah, dah. Duh, tambah lambe anak umak. Putih ke mamang. Selebel ni anak umak ni. Mana umak ni, ke mana lalap ni, nak? Ya Allah. Ya, sesuai dengan bibik tu, besar tinggi selebel tegalang. Nah. Banyak batas, nak. Ya, banyak galau. Minta umak dah. Kalau pulo merasa ni duit, masuk kudai saku ni, royo saku ni. Oh, dia beringat, dah nak nyukkan sen dengan dia. Habis, kalau beli bedak. Kalau masuk kudai. Eh, bedak, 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 bedak. Sedap habis negara dengan tu lah. Pacaknya dia. Dengan aku jauh dengan pakai bedakku. Dia ni dengan ni. Anak pai balik lah, bertanya dengan duit dia. Anak dia royo. Ya pula, oh, anakku senene. Nak dulu, nak. Kalau kudai umak nyampe sepatu kudai saku ni. Ai, masuk ke nian, umak royo apa penyam, eh. Dem lah mandi, lah mandi. Apa umak cak ngitung sen kaban tau? Dem lah. Bedak dua kudai situ, Bella. Meno tolong digendong dengan habis beli bedak kalau. Payah nian aku berupuk bini no, alangkah mato duit an seni. Ngapo nian seni jadi jodoh aku dulu, ya Allah, ya Allah, aku nembak ini. Prios dengan buat-buat di luar ni. Jadi gebai belabu ni, dengan baca kaleng, untung galak ni dengan cak. Dengan jangan salah pekasuan. Aku untung galak ke dengan. Dengan lu biduan aku ada, pakai cuma ada. Oh, iya, abang, terus kamu ni ribut dengan tetangga, aku pergi balik merantau, kamu ribut ni. Ni, bejeje bae. Tegai, lu dengan aja. Mau barang kudai sekarang ni. Terus, langsung dari kaleng aku. Yuk, beli racun dah, yuk. Racun apa, Dek? Ai, racun serius, dia lingkup tadi. Racun Rina, yuk. Rina, Serina itu bukan nama racun kalau, Dek, nama ini, nama kompor. Kompor? Oi, ini yuk. Rinjani. Oh, Rinjani. Rinjani. Cobalah, ada jarum di dalam. Ada. Anu, ngomong ini. Mano? Banyak galau ni. Roman. Ya, Roman. Sepado merek kancoku nyo nyanyawan itu. Nah, Rinjani, maafkan aku yang telah meracunimu. Oi. Sepado ni, nedo aku mereset lagi. RINJAN ini, Rinjani. Alap nian pulo merek, oh, tuak lingkup ni. Maafkan aku yang telah meracunimu. Jiji, racun ini pacak. Ha, yuk, nah racun, oh, yuk. Oh ya, racun Rinjani. Lalu berapa sini, yuk? Itu ada merek ni. 50 ni. Tahu. Mahal sini. Ni ada sawe, yuk. Ni ada dapat sawe deh. Rame bae lah 15.000. Jadi lok mano, seberapa tu, bo? Aku jauh mit balik ni. Ojek sini, yuk. Mata duit berapa? Ya, 50 sen ni. 45 lah, Dek. Nah, yuk. Ayo. Ada ya? Mahal racun ini. Ayo lah, terima kasih, nah. Yo, sama-sama. Nedo, ai, bayar. Terima kasih, Mak Iko. Mahal ni, awan, cuma dia lima. No, itu. Kau dapat selawe sini. Mahal ni dah lo. Baik, ni. Ayo, makasih, Dek, yo. Oi, meni bios mana? Duk, manis mini, ini racun. Ha. Racun bios ni. Rinjani, maafkan aku yang telah meracunimu. Juk kinyam dikit, nah. Awak murah ni. Takkan di bulan naik galo, cuman kini suku kerat 15. Yo, itulah. Ayo, ayo. Ai, keranyam ni, anu, wak lingkup ni. 5.000 sung-sung. Habis di jalan deh. Payah nian Wani ni. Nedo nian setiretian. Jemo pai balik nyemput i Bella jak Thailand. La morek-morek, la mas-mas duit. Nedo nian asoku tino itu. Ngapo nian umak ngan bak nyodohkan aku ngan tino ini? Ai. Mola kan ingat, wak lingkup neh. Tunjukkan sen 50.000. Rego racun 45. 5.000, ongkos ojek kau ke pedalaman, lakon ini. Wak, bawa lingkup. Oi, ku dia ini, kucing kaot, ke sini duduk. Aku nang dapat pening, sini. Ke sini dah, ambik kursi di dalammu, mene ado maluan. Duduk kudai. Awak umah diri. Nah, duduk kudai. Jadi apo kudai anu tekeak-keak kalu kucing kaot di Bimo re? Ya, oh, belum. Nah, mano setitip anu wak racun tadi? Ya, menyo racun ni ado, wak. Cuma mano? Sen sung-sung 5.000. Habis lah ongkos ojek deh, sung-sung. Dio, anu ngeranyam. Ya, tubuh. Tunjukkan sen 50. Regonyo 45. Ada 5.000 sesung-sung re. Ya au, 5.000, ah. Bulu kile, bulu kile. Ini habis jalan, ini habis ongkos. Di mano pulo sebada melio re? Kemer Pinang, wak. Nak ngapo-ngapo pulo? Senyajak-nyajak Kemer Pinang di Babat, ini sanang-anang jualan racun. Ya, maksud aku kan tapakan jalan-jalan ru. Wah. Nah, udah, mak besan, berarti dengan la ngerit i teh aku ni la tigo, berarti 3 kali 5, 15.000, 10.000 minta. Parah pulo rasan. Mano, Nak? Ado oleh-oleh untuk umak sekarang? Ini nak, Mak, parfum, Mak. Parfum? Tuh, kau ni parfum se-Thailand sini ni. Ini umak ni. Tahu. Tuh, aku dapat bujang lagi umak nak. Ni dia orang ucap banci kaleng lagi. Ni nak, kalau itu, kalau itu bapangku banci, itu mana, mana agak ni. Siapa sedih luar ni, Mak? Ino mah tu bawa. So Marlis ko. Ya, ino racun. Lagi, lagi. Kaman? Cik Marlis tu. Nedo nak mudah igo murik, eh. Udem kancai be wak, eh lah. Ai, dem pulo tubuh molak lagi kalau lum nak ke. Oh, nedo, besiuk aku dai rapi-rapi. Mano sini ni? Oh, iyalah, bae, besiuk aku dai. Yalah, mak ini abe pergi kita. Siapa lah? Cik Lei, ada oleh-oleh parfum, sandi aku, mbak sikok, tubuh sikok. Nah. Ya. Dengar lah, ya, dengar ya ni, Bel. Oh, coba lah aku dai. Rum tegal lah. Oh, nege, oh, beterima kasih ngan anak wak. Mana mau anjing, mau ikan jair. BJJ itu gua pacak. Pacak dio, wak mem-BJJ. Dem besiuk rapi-rapi, tunggu di bada biaso. Au, aku nunggu di pos tadi, wak. Rapi-rapi, pakai kemeja, pakai rem. Au, wak. Jangan ada bekancut. Au. Assalamualaikum. Salam. Nah, mano saya konflik kan cuma di sini ni. Hati oh di sini. Rinjani, maafkan aku yang meracunimu. Alap namu racun itu, nah. Mudah mati nedo gumput cio racun itu. Rinjani. Hah? Rinjani. Maafkan aku yang meracunimu. Nuk, Marli ni ngeranyam nian, berarti lakon bunuh ini. Sabar, Ci. Ruangan kai dulu gawe ini. besiut lah itu. Wak lingkup lama igo nunggu, nganar pulo barang ini. Baju mano pengawean ini? Lemak ni, bukan tuo sekarang. Nah, baju aku gi bujang dulu sini. Di kalangan Selaso se mami meli dulu nah. Bau be masih bau kalangan eh. Sama ni sekali lagi. Oh, parfum Bel ni. Bella. Kemana dengan eh? Ah, ini dok, bawa lah sabuk mi. Nah, lah beparfum-parfum si Marli ni, kemano sedio ni? Oh, ai. Ngelinjang kalu sini gondong itu. Awak dah ikan salap ni. Oh, ai. Mano kuru ni, ya Allah. Ayo, sini kelo. Awak nian ini. Wani! Oh, Wani. Aku lagi cerit-cerit depan balok ni, seku nyanyi banci nian mulut dengan seku. No, biduan ini eh, asa kue, dak tau nian dipantau jemo. Aku nak pergi. Apa memang nak pergi? Pergi ya situ. Saya dak situ. Nak pergi lagi? Ambikkan kudai aku aye. Aku nak minum, aus tegalau. Ni boleh minum, minum kubang situ dengan ni. Pergi situ, meriak di bani. Awas macam-macam dengan di jalan-jalan situ kalau pelagok dengan kau. Ni aku kijing. Sana tu. Udem ne doh, aku nak kijing dengan di luar banyak. Makan dengan banci kaleng cak aku mau jadi galak kijing ini ah, makan dengan. Sana itu, mau jadi ni. Mano suak lingkup lamo tegalau ne. Nah, kadang anak keluarga yang tegalau. Aso di Padang Mahsyar pegawean ini. Au. Nah, umur panjang setubo ni mano pulo lamo tegalau. Reme pengawean tubo ni, tingat kancoku ku Yakub. Oi, nyelo tiduk dari sekelapan setadi ru. Minta maaf nian. Ya, mak mano setubo masih makai baju tadian ni senene? Aku lah nyetelkan udem sebagai tubo ni, ai deh. Nak ke mano sekito ni, Wak, sebenaro? Woi, kito nak kondangan ku Maroha. Tak je. Amun ke kondangan ku Maroha ni dok ke nyetel lolo ini ni aku ni, Wak. Oi, dem pulo, bela kito berangkat, nak ngelitak igo. Ngojek kito ni. Oh, mincang, mano pulo mancuan, senang ngojek-ngojek bada damping ku Maroha ni lai. Nyesal mati aku mengkeruan lolo ini, lemak aku tiduk siang, au gawe banyak. Nak makan liut eh do kaban ni. Ya, belabo, Wak, berangkat kito. Lah, berangkat. Makan liut, makan liut, makan liut. Oi, situ jalan no. Ai. Au, ni sini jalan no. Ngomong-ngomong, topi ni. Ya, pacak. Mano? Kito nyetel topi ni. Ai, gila pulo. Masih kalap. Kaban nganco aku, pela. Nah, lemak igo tubo, ya bepeci pulo, ya bebaju koko. Dem pulo, pela, pela, pela. Kito berangkat. Ben, Aina. Dio, Mang Meci mano? Mang Cile, bini Mang Cile. Oh, ya. Nih, tunggu di rumah. Au. Yang ranyang, di rumah bawa jalan, nah. Itu aku ke bebalik ni, umak ngan bak ni merber, merber lolok knalpot bocor ngan aku. Tu aku ke bebalik ni. Lemak aku TikTokan bae, jungkir balik, pargoi gawe. Rinjana, Rinjani, Rinjana, Rinjani, itu eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mami Ci. Oh, Mami Ci. Hoi, Mami Ci. Assalamualaikum. Mana jemonyo ni? Mana jemonyo ni, sku? Kebok, oh, sku mantap hati, oh, sku. Apa harus jemonyo mulung ni? Kak Mami Ci sini mulung ni. Ya apa? Ya Allah, ini mulung nian berarti bukan penganin aku. Ngapo, Mami Ci dengan ini mulung ni? Ya Allah. Ini siapa maling? Mulung ke mana ya? Bukan aku apa? Bukan Marlin melagoi. Aku melagoi ya, bukan melagoi dengan. Ngapa? Rinjani, Wan, Rinjani, Wan. Rinjani? Siapa si Rinjani? Udah keluar aku. Pelakor dia. Pelakor? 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 Masuk pelakor gak Marlin? Mana aku mah baik Marlin. No, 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 dengan ni habis pikir, dengan ni. Siapa pula galak ngan Marlin je itu eh. Dengan ni mabuk, rasa dengan belagak, dengan ni. Beza bukan putih, gemol lari, hidung mancung, mata kiri lagi Hong Kong. Galak dengan. Dah dua, dengan tenang-tenang hati. Mana aku ni, mau mati bae aku lah. Ya Allah, Tuhanku. Mati gara-gara anak. Ayo. Tenang, tenang, sabar. Isap napas dalam, tenang, rileks. Isap napas dalam. Nah, lagi, dalam-dalam. Ini kentut ni, jangan mekang tegalau dengan sku. Jorok pulo itu dengan ni. Lanyi mulung lawan curhat kentut sku. Deh, mana? Kita tetek Marlin o. Mana betemu Rinjani-Rinjani itu? Kau salah paham setengah ni, si Rinjani-Rinjani. Aku nak goyo nang itu. Ruak, ngapa busungku nyut-nyut lalu itu ruak? Duduk dari sini kita. Lah, dah duduk dari sini kita. Engko pulo ngajak jalan kondangan. Aso kuasa terus tiap ngiringkan tubuh ni, Wak. Ya ngapo? Ya mano? Keras tegalau gasoku daging di rumah Roha tadi, daging po cenela sepinang keno re. Itu asonyo wak, wak aso kaget ban, seterno pening pulo wak mikir no. Perut wak ni aso dikijit mak ini sakit pulo. Kalu sesapio ni keno kutuk seni. Siapa ngutuk, oh? Keno kutuk jadi batu. Oh, indung bapang sapi ngutuk, oh. Sapinya dilelek tadi? Au. Udem ngeranyam galo tubuh ni jak di dulu cekah sehari ni balik ke. Katik. Ngeranyam pe dia. Nak balik nian kaban ni? Balik aku megu meladeni tubuh bejeje, tubuh pacak. Ngomong aku bejeje, bejeje pacak. Nah, aku ni hobi dia, oh, meneng kan jemo namonyo pulo, wak lingkup. Dia bae aku lingkup dia, aku balik ya. Balik pulo. Ya. Masih ngan kucing kaot itu setopiku ni. Bel! Bella anakku sayang. Bel, Bella. Bella Safira. Pedio lagi, jemo pai nak lemak TikTok kan, mantau bapang ini eh. Oh, ai. Pun ke sini nak. Au, panas pulo Jawa dan dunia ini. Ini dia, Bak, gegau aku ni pakai balong ni. Ambekkan topi bapang di rumah Mang Cik Marlin. Ambek aku dah ya lah. Masih teringat pada umau? Masih teringat ya, Bak. Au, abang sesat. Mau ayak aku makan tadi tadi. Ketemu tak, buset nian, kita makan pedio dengan ni. Aso, Wan. Makan pedio dengan buset tadi makan calok, Wan. Makan ni dengan ni. Itu aku harus makan calok tadi makan legian. Itu aku harus Marlin betingkang dengan makan ni dengan ni, kau rasa. Cuma jangan morik nak laki-laki dengan. Bro, dengan. Oh, jangan, Wan. Oh, iya, malah jangan kalau laki mah betingkah lagu ini, yo, laki. Jangan, ya. Ya, baru jangan jatah. Aku sayang sendiri. Oh, sayang maser tempat aku ini, kan, meski perasaan dengan. Malah, aku temui. Mana saya tadi? Laku tahu sudah. Ayah. Lagu beruduk sendiri. Mang Cik, Cik Le. Oi, Caca, mai. Lambat igo lahir barang ini. Mandak nedo ngendam Amici, wow. Astagfirullahalazim. Ai, nedo pokoknyo. Au, nak lu cinta Luna lah. Nedo keteruo, Mamici tetap nomor satu di hati ni. Weh, ngapo, Bel? Suruhnyo bapak ngambil topi, Cik. Oh, ya, topi tinggal. Nedo ingat sekali. Nah, Wani, Rinjani, Rinjani, tuah seturu. Oh, itu, wow, kau tu siap ngaku laki dengan belajar art bagi itu, yang ini suka. Eh, dia kena jadi beliau, kena dengan. Ya, udah tahu mana ni? Diam, diam. Besapu kain putih, alap dengan masih selingkuh dengan kau. Yoi, yoi. Ngapo itu? Wajah art yang lakon dengan matek dengan ngaku. Sayang, sayang, apa sayang? Jangan jejak dengan pasangan ini. Nah, kacang men. Oi. Kacang men, umak aku, kacang men. Kacang men. Rinjani itu siapa? Rinjani? Ngaku siapa Rinjani? Oi, Rinjani ru merek racun. Suruhnyo wak lingkup, sekali meli racun. Setino itu tadi siapa dengan rum-rum nemanian balik dari rumah tadi, yo? So parfum yuk no anak dengan tadi, nas ku pakai yuk. Jadi tidak, tidak ngaku, anak dengan bangun. Aku udah keluar tadi ni. Lari dia, ngagam ada bondong ni sekum. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share.